Gracias por la oportunidad y por permitirme invitarme a estar aquí. Desde el principio hemos comenzado con como con un intento por realizar trabajos artísticos desde la utilización de materiales que fuesen baratos, de cosas compradas en el chino. Anochi aki nos a celebra e inauguracion di apertura di e workshop di pintura y dibuho duna pa e artista maestro di Venezuela, Riley Janse. Y awenochi nos ta bay aprecia y disfruta di tur e obra bunitanan cu a wordo crea durante un luna di workshop na Atelier 89. Siga, señora Lupita, siga y hay que tener fe y tiene un pasión admirable y muchas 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 gracias. E workshop aki ta ta uno hopi intenso den sentido cu a desaroya completamente di dibuho y pintura y crea e obranan na un manera hopi contemporaneo y limpi den sentido cu a bay full dje contexto original di obranan di arte cu bo ta papia ora di dibuho y pintura. Cu materialnan di reciclahe den e obranan, esaki ta haci cu e obranan ta especial y hopi bunita mes den sentido enanan. Ariba bo ta wak e crema, abou bo ta wak e dough y e palabra ta bisa over di e donut cu un donut ta algo cu ta malo, ke men sekter ta ta malo. Y den dje mi a usa kona cu bo por come, ke men ariba bo ta haña cherry. E kora ta puder di cherry di yelo, un powder ros ku ta duna extra koló i abou bo ta haña e bay leaves ku eucalyptus ku ta duna e koló di dough i e outline ta e charcoal toothpaste. Nos a bai pa un luna, anto djaluna kaba nos tin nos workshop nobonan ta kumsa ku ta. Di escritura y di fotografia, unda cu nos lo bay traha un luna atrobe cu dos maestro di Hulanda, Alma Matthijssen y Jesse Koeiman. Y e dos personanan aki ta dos personanan hopi interesante y hopi profesional den nan den nan trabou. Y Alma Matthijssen ta un hende hopi conoci na Hulanda. Bon, nos tentoonstelling manera mi a bisa ta keda habri tur dia di dos pa seis, bo por pasa wak den siman. Anto ora di e workshopnan nos a keda habrí te ocho or. I ya, e workshopnan ta habrí ainda, djaluna ainda bo por yama of bo por bin. Seis or i mei nos ta kumsa djaluna anochi i manera mi a bisa dos workshop hopi interesante tambe. Esaki ta un tentoonstelling úniko manera mi a bisa ku hopi hopi diferente manera di ekspreshon, hopi hopi diferente manera di presentá obranan di arte. I tambe nos tin Riley Janse, un eksposishon Di Riley mes cu a traha kinan un luna largo, dus el a traha obranan kinan na Aruba y ta presenta den un otro sala, e sala chikito blanco cu nos ta yama White Box, e ta presentando su obranan cu el a traha kinan na Aruba, cual tambe ta algo hopi interesante pa mira. Kimen di coy mira pa tur hende y nos ta habri semper pa ricibi cualkier scol o cualkier otro instancia cu yama nos y haci afspraak cu nos, nos por ricibi nan mainta tambe. Dus tur hende ta welcome semper y e entrada ta gratis.